Reit, so, gemau Olympaidd. Eleni, maen nhw yng Tokyo. Ond, dychmyga os oedden nhw yng Nghymru, crazy, I know. So, unrhyw syniadau? Go. Reit se, so unrhyw syniadau am y opening ceremony? Think outside the box. Reit, so, dyma'r syniad. So, ni'n dechrau gyda Elin Fflir yn neidio o ben y Millennium Stadium. Lady Gaga vibes in the Super Bowl. A wedyn Dafydd Iwan gyda jetpack yn hedfan mewn i'r stadion. A wedyn corau bach o blant yn canu Yma o hyd a sosban fach. The Remix. A wedyn massive hosgol yn dod trwy'r drws. Pwy yw e? Ifari Lloyd. A Gary Chefn? Only Sally Mali. A wedyn Tom Jones a Charlotte Church yn dod mewn ar ceffylau chart. Ond, yn lle ceffylau, rygbi tîm Cymru. A wedyn, Yma o hyd yn dechrau tawelu. A wedyn fireworks! A glan yn yr awyr, chi'n gweld? Y ddraig goch. Mae'r gemau di ddechrau. Love it! Ond i ddim dar budget am hwnna. So be o'n i jyst yn gael Rhys Meiron a cor bach o blant yn canu Mae ein wlad fy nade a gael tym bach o glocsiwr yn ddymsio. So ma' hwnna'n swnio, ie? Nawr mae rhaid i ni dechrau meddwl am ble bydd y cystadlaethau a gael eu cynnal. Mae rhaid i ni wneud yn siŵr bod ni'n cyfro Gymru i gyd. So Caerdydd a Chanarfon. Dylse hwnna fod yn iawn, ie? Nawr, beth am y gwisgoedd? Wrth gwrs, mae wedi bod fach o controversy blwyddyn yma, achos mae yna grŵp o pervy old men yn meddwl dylsyn menywod gwisgo llai. Piss off, you perverted old freak! So, fi'n credu, yn gemau Olympaidd Cymru, dylse dim bod unrhyw dress code, be whatever you want. Wel, mae yna rai reolau, wrth gwrs. Mae rai bod yn family friendly. Dim socks and sandals, blue and green, shall never be seen, dim mankinis. No bucket hat, actually, scrap that. A dim Crocs. What are those? Disqualification on site. Nawr, mascot Cymru. Nawr, mae gan Cymru lot o legends, enwogion, hyms. Ond ni angen rhywbeth sy'n gweud, dyma ni, dyma Cymru. O, rhaid da dawn. So, pwy sy ar y restr ma? Y ddraig goch, Mr Urdd, no, he's had his day. The one and only CPJ, Carol Parry Jones. A walking talking leak. Jack a Jock in thigh-high boots. Welsh cake yn gwisgo gwisg traddodiadol. Hold on. Dyma'r un. Dyma'r delwedd sy'n gweud, dyma Cymru. Cymru am beth. Nesa. Oh, what's occurring? Nawr, ym mhob gemau Olympaidd, mae rhaid i'r gwlad sy'n cynnal y gemau adio un gêm neu cystadleuaeth mewn. Nawr, byddwch chi'n meddwl yn syth Cymru rygbi. Ond unfortunately, yn 2016 nath Rio de Janeiro adio rygbi sevens. Felly mae rhaid ni dod â plan B. Beth yw plan B? Falle clocsio! Beth am rygbi? No, that's been done. Advanced llafaru. Even better. Rugby. Oh, blincrack. I got him, then. Ras relay lawr Caroline Street a trio gorchuddio chips chi o'r Seagulls. Now, dyna extreme sport. Right, dwi'n meddwl bod ni wedi edrych dros bopeth nawr. Ac os ni wedi anghofio unrhyw beth, we'll just make it up as we go along. Marble Gampau vibes. Hold on, un peth arall. Beth am y medals? Third place yn cael darn o lechi. Second place yn cael cwpan plastig o'r Steddfod. Mae gen i un fan hyn, hold on. A first place yn cael bathodyn Mr Urdd.